Luke sut Kipana Thupha bung 6. Cholngah nikhoa Jesu seijui hon changvui aseu. Chang 1. Chuin ahitin ahi, cholngah nin bulei lai ajot un, aseijuiten buvui aseh un, akhut un anoijun, aneji peh un ahi. Chang 2. Ahin Pharisee kimkhat in, cholngah nia bol ngailou ibola nabol u ham, atiuve. Chang 3. Chuin Jesun adonbut in ajah uva, David le aloiho akel tan ahile, ama Pathen ina alut in, thempu tailou adangin neh ngailou vetsahna changlhah toh alan anen. Chang 4. Chuin aloiho jong apen, hiche athilbol chu nasimkhah lou u ham, ati. Chang 5. Chuin aman ajah uva, Mihem Chapa chu cholngah ni Pakai ahi, ati. Khutlang ngoi pasal khat. Chang 6. Chuin ahitin ahi, cholngah ni chomkhat in ama kikhopna ina alut in thu ahil in, hia chun akhut jet lang ngoi mi khat aumin ahi. Chang 7. Chuin danthu sun ho le Pharisee ho chun ahetsetna ding amu theina dingun, cholngah nia aboldam e, aboldam hih em, tin achanglhiuvin ahi. Chang 8. Ahivangin aman alungthim u chu ahen, akhut lang ngoipa jah a chun, kipatdoh in, alaiya hung dingdoh in, ati. Chang 9. Chuin Jesun amaho jah a, kadoh nahiuve, cholngah nia apha bol angai ham, ase bol angai ham, lhagao huhhing angai ham, suhmang angai ham, ati. Chang 10. Chuin aman amaho chu abonchauvin avekimvel in, amapa jah a chun, nakhut lhangin, atin. Chuin aman alhangin ahile, akhut adamtan ahi. 11. Ahin amaho athangtom tuntun jengun, Jesu chu alona je he dingin akihouto pantauvin ahi. Jesu seijui 12 alhendoh. 12. Chuin ahitin ahi, hiche lai chun ama atao dingin mola akaldoh in, jankhovah in Pathen henga tanglouvin ataovin ahi. 13. Chuin khovah phatnin aseijuite akouvin, chuin alah uva 12 alhengin, amaho chu aminu jong solchah asahtan ahi. 14. Simon aman Peter asah jong, chule asopipa Andrew, Jacob le John. 15. Philip le Bartholomew, Matthew le Thomas, Alphaeus chapa Jacob le Zealot atiu Simon, Jacob chapa Judas. 16. Chule ama matsah a pang Iscariot Judas, hicheng chu ahiuve. Jesun mihonpi tamtah kin abolpeh. 17. Chuin amaho chutoh ahung kumlhan, jangchama adingun, aseijui mipi atama tam le Judea gam jouse le Jerusalem a hung kon chule Tyre le Sidon gama twikhanglen pang juiya hung kon mi tamtah jong athu ngai ding le ahivei u kiboldam dingin ahungun ahi. 18. Chuin lhagao bu sugenthei ho boldamin aumtauvin ahi. 19. Chuin ama a kona thilbol theina apotna abonchauva aboldam jeh chun mipi chun abonchauvin ama chu tohkha agouvin ahi. Phattheina le dana. 20. Chuin ama akhudan aseijuite aven, mivaichate anunnom ahiuve, ijeh inem itile Pathen gam chu nanghoa ahi. 21. Tua agilkelte ho anunnom nahiuve, ijeh inem itile nangho nava dingu ahi. Tua kapte ho anunnom nahiuve, ijeh inem itile nanui dingu ahi. 22. Mihem Chapa jala min nahotbol uva, chule nachomkhen uva nahouset tengule, chule michonse tia naminu apaidoh tengule anunnom nahiuve. 23. Hiche ni chule thanom kipah un, kichom un, ijeh inem itile veuvin, vana nasan dingu kipaman atame. Ijeh inem itile aputeu apateuvin jong themgao ho chutobang ma chu anabol u ahi. 24. Amavang nangho mihao ho nadau ahi. Ijeh-inem itile nanghon lungmonna alhinga naneiyu ahitai. 25. Nangho tua vaho nadau ahi. Ijeh-inem itile nangho nakel dingu ahi. Nangho tua nuiho nadau ahi. Ijeh-inem itile nangho nalhaset dingu ahi. Chule ka jong naka dingu ahi. 26. Mi jousen na-ochat uva naseiphat tengule nadau ahi. Ijeh-inem itile aputeu apateuvin chutima chu themgao lhemho chu anabol u ahi. Melma lungset ding. 27. Amavang keiman kathungaiho jah a kasei ahi. Nangho namelmateu chu ngailuvin, nahoteu chu phatbolun, nagaosapteu chu phattheiboh un, nataitomteu dingin taopeh un. 28. Nabengphe langkhat benga chu langkhat jong dopeh in. 29. Chule naponlen min nalahpeh le nasangkhol jong alah ding it hih in. 30. Nahenga thumchan chu pen, chule nanei nalahpeh a chu thum kit tahih in. 31. Min nangho itin bol leu chun nadeijum, nanghon jong chutichun bolun. 32. Nanghon nangailuteu jeng nangailut uva ahile, ipi pachat nachan dingu ham? Ijeh-inem itile michonseho jengin jong angailu uva chu amahon angailuvin ahi. 33. Chule nanghon nadinguva phaho jengse phatna ding bol leu chun ipi pachat nachan dingu ham? Ijeh-inem itile michonsehon jong achuti bolun ahi. 34. Chule mu kit dinga nakinepnau ho jengse henga apanlha leu chun ipi thangvahna nachan dingu ham? Ijeh-inem itile michonsehon jong michonseho henga ajatma mu kit dingin apan alha jiuve. 35. Nangho vangin namelmateu chu ngailuvin, aphatna dingu bolun, chule mu kit ding kinemlel louvin apan lhauvin, chutile tohphat man nasan dingu len ding ahi. Chule chungnungpen chate nahi dingu ahi. 36. Hijeh chun napau mi khoto bangin nanghon mi khotouvin. Midang chung thutan. 37. Chule mi oimo hih un, chutile nangho oimoa naum lou dingu ahi. Mi themmo chansah hih un, chutile nangho themmo nachan lou dingu ahi. Lhauvin, chutile nangho jong nakilha dingu ahi. 38. Nanghon peuvin, chutile nangho jong nakipe dingu ahi. Min sonchah khet, lohchah khet intin, letset in, phatetah in tentin, na-op uva nasunpeh dingu ahi. Ijeh-inem itile nanghon nate bang bang uva nangho kitepeh ding nahiuve, ati. 39. Chuin aman amaho jah a thulem khat ma aseijin, mitchon mitcho apui thei ngai em? Ani lhona kokhuh a lhalut lhon talou ding ham? Ahilpa sangin aseijui achungnung jopoi. 40. Athemsoh teng vangle ahilpa toh akibang bouve. 41. Nangma mit a inkam uma chu ngaito louva ibola nasopi mit a bohthem um chu navet ham? 42. Chule nangman nangma mit a um inkam chu mulouva nasopi jah a, sopi namit a bohthem um chu neiladohsah in, iti nati thei ham? Vo mi phalhem, nangma mit a um inkam chu kilahdoh masah in. Chutengle nasopi mit a um bohthem ladoh ding chu namu chen ding ahi. Thingphung chu agan akihei. 43. Ijeh-inem itile thingphung pha a aga phalou aga jipoi. Thingphung phalouva jong aga pha aga jipoi. 44. Thingphung tinan aga a kihe ahi. Ijeh-inem itile min lingphunga theichang alou jipoi. Lingboh a jong lengpi ga aloupoi. 45. Miphan alungsung thilkholna pha a konin thilpha asohdoh in, chule miphalouvin alungsung thilkholna phalouva konin aphalou asohdoh jin ahi. Ijeh-inem itile alungsunga alet a kona akamin aseidoh ji ahi. Bul kiphu got ni. 46. Chule nanghon kasei thua la chonlouva ibola Pakai, Pakai neitiu ham? 47. Koi hijongle kahenga hunga chule kathusei ngaiya bola chu, ama chu koi tobang ham keiman nangho vetsah unge. 48. Ama chu mi in sah a, thuhtah a, leilaiya, chule abul song chunga phut tobang ahi. Chuin twisang alet phatnin, chule luidung suh in, in chu hasuh in asun ahile, guntah a kisa ahi jeh chun asulhu jou tapon ahi. 49. Ajah a bollou a vang chu mi abul bei lei chunga in sa tobang ahi. Luidung suh in hasuh in asun ahile, alhupai jeng tan ahi. Hiche in chu aset anasa lheh jengin ahi. Pathen in angailha ho jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.